kamo. Kaya ko ready na magkaon diri sa farm to table. Siyempre mga kabangbang, usually di ba kung nag-dine out kita, it means there's something to be celebrated. Celebrated? We are celebrating something, yes, because it's the month of April. It's the birth month of my sister. You say, hi, happy birthday to you. Bamba, bamba, bang, happy birthday to you. Halo tayo dyan, yay! Ayun mga kabangbang, kung magkaon kita diri sa farm to table, no? Balaan tagi nga fresh ang aton nga mga ginakaon. Fresh harvest mo naman ito. 10 AM pa ni tagina lang gid gin-harvest no? Ayun, 10:30 sang aga. So kamo na mga kabangbang, diri lang gid kita sa tabok sang Festive Mall, no? Ingod sang Sea Fresh Plaza kag Dova nga Brunch Cafe diri aton nga farm to table. Yeah, see you here. Pa-reserve na kamo 11 AM ga start ang ila buffet until 7:30 kag kung may reservation pagid until 10 PM pwede get. Come on. Nagiging excited na ako nga magkaon sang aton nga mga food nga fresh gid ang harvest no diretso diri sa aton nga kalanan hapagkainan kumbaga. Yay! Alright! Yay, we're done eating. How's your eating? Ano yung mo favorite na nai? Fish problems. How about you, birthday girl? Chicken fillet. Alright, so once again, happy birthday! Don't forget to like, click, and subscribe. Yan! Amo na yung birthday gift ko. Sige, subscribe ko sa akong YouTube channel. Yeah, thank you! Bye-bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!